Очамчыра араион аҟны жәытәнатә аахыс иналукааша аизарҭа ҭыԥқәа иреиуоу Мықә ашҭа есышықәса аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа неиҵыхны еиҿыркаауеит. Сынтәа Аџьынџьтәылатәи аибашьраҟны игаз Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы араҟа амилаҭтә спорттә еицлабрақәеи аҽыбӷаҟазацәа реиндаҭлареи аконцерттә программеи азырхиан. Ҳара аԥсуаа ҳзыҳәаны ныҳәа дуӡӡоуп иахьа. Аиааира еиҳау ҳара ныҳәа ҽакы ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам. 100 шықәса рышьҭахь инаркны ҳабацәа, рабацәа зышьҭаз наӡеит. Ан лылаӷырӡи, аб игәырҩеи, ҳаҷкәынцәа бзиахәқәеи рхы ақәырҵеит ҳАԥсны. Аиааира иаагаз пату ақәзароуп, ҳәарас иаҭахузеи. Иҭахаз рахраҭ бзиахааит, хашҭра рықәымзааит. Владислав Григори-иԥа, Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь, ҳаӡӷабцәа, ҳаҷкәынцәа, Аԥсны зхы ақәызҵаз хашҭра рықәымзааит. Урҭ жәлары ирхашҭраны иҟаӡам, избанзар, имариаӡам урҭ иҟарҵаз аус. Суҳәоит, Анцәа дуӡӡа, аԥааимбар дырхылаԥшааит ҳажәлар. Ҵеимш диааит Аԥсны, Анцәа сиҳәоит сара. Мышьҭабзиала ҳаиқәшәалааит абас, Мықә ашҭаҿ. Амилаҭтә хәмаррақәа ажәлар рхаҿра, рҟазара зныԥшуа ахырхарҭақәа иреиуоуп. Ишаԥу еиԥш, Очамчыра араион иаҵанакуа Кәыдры, Баслахә, Џьгьарда, Тамшь ақыҭақәа еидызкыло акомандақәа аҵәеигәыдҵареи ҽыла ампыл асреи рҟны еиндаҭлоит. Иара убас еиуеиԥшым адистанциақәа рыла Аԥсны ахадацәа рыхьӡала аҽқәа дырҩуеит. Ахәмаррақәа реиҿкаараҿы Аԥсны Ахадара адкылара ҟанаҵеит. Аҳәынҭқарра атәыла ахада ацхыраара аиҭеит, нас, Очамчыра араион. Изхысҳәаауа, даараӡа ибзиоуп иахьа имҩаԥысуеит аҿарацәа, нас, аиԥхныҩларақәа ыҟоуп, ҵәылампыл асра ыҟоуп, нас, зегьы аиааирақәа реиӷьасшьоит. Аҳәынҭқар иахьа атәыла ахада ицхыраарала даараӡа ирацәоуп имҩаԥысуа Аԥсны аҩныҵҟа, Аԥсны анҭыҵгьы имҩаԥысуа даараӡа ирацәоуп, даже аиааирақәа кны абас еиԥш игьежьуеит иахьа аԥсуаа аспортсменцәа. Аныҳәа иалахәу Баслахәтәи акоманда 30 шықәса раахыс иқәымгылацызт. Ақыҭа аҭоурых аҿы иҟоуп иналукааша аспорт азҟазацәа, аҽыбӷаҟазацәа, урҭ ирыбзоураны еизган ақәыԥшцәа злахәу акоманда. Ҳара Беслахә акоманда 30 шықәса ҵуеит акоманда ақәымгылеижьҭеи. Беслахә акоманда ажәлар ирдыруан Гәдоуҭа инаркны Очамчыранӡа. Беслахә акоманда закәыз, аԥшӡара иамаз, ахаара иамаз, аҽыбӷаҟазаҩцәа иӷәӷәаны иҳаман, иҳагхахьоугьы ауп, урҭ уахь иалахымзаат. Ҳара абра ҳааилацәажәан, ақыҭа абри ҳаиҳабацәа иаҳдырбаз, ҳабацәа иаҳдырбаз агәыбылра иаҳмырӡып ҳәа ҳҽааидкыланы хымз рыҩныҵҟала иаҳра ишааиз аус ауп, ҳаҽқәакгьы хәыҷыкгьы ҳаҳҭқәакгьы ауп, аҷкәынцәа Гәдоуҭантәи, Кланырхәантәи, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп, аҽқәагьы ҳдыркит, абас шәыԥшӡаӡа, шәхааӡа шәықәлозар, ҳхы ҳаигӡом, ҳгәы ҳаигӡом рҳәан, абас ҳарԥшӡаны иахьа Мықә ашҭа ҳааины иҳалшоз ахәыҷы, ақыҭа Беслахә ишмыӡыц, аԥхьагыларагьы шрымаз, еиҳабацәа анаҟаз, ҳара еиҵбацәа абыржәы ҳҽааибыҭаны, абыржәы ҳазҿу убри ҳмырӡуа, убас Анцәа иааиҵааит. Ҽаанбзиала ианааит зегьы аиааира мшы иадныҳәалаз, иахьатәи апраздник иԥшӡаӡа, ихааӡа иаҳзаазгаз, абра ҳгәырӷьа-ҳаччо аҽырҩра ԥшӡаӡа имҩаԥаҳгартә иаҳзаазгаз, ҳабацәа, ҳдиадиацәа иҳагхахьоу уахь алахымзаара, аԥсҭа бзиахааит, дара ргәаларшәара Анцәа иҳаумырӡа. Аныҳәа рҽаладырхәырц, ахәмаррақәа ирыхәаԥшырц еснагь еизоит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аҿар атрадициа шьахәқәа шьҭыркаауеит, аиҳабцәа ирҿырҵаауеит ахымҩаԥгашьа, аибабара, апату еиқәҵара. Аԥсуаа иныҟәиго ақьабзқәа ауп зегьы, қыҭа цыԥхьаӡа иааины иқәгылан абра ахәмарра рхы аладырхәит зегьы. Хәыҷгьы дугьы гәырӷьо-ччо иаԥылеит. Аманшәалара рыман, еибашьра Анцәа иҟаимҵо, гәырӷьо-ччо иаԥылеит, Анцәа хьаа Анцәа иримҭааит, гәырӷьааит, ччааит, еиҳабыла, еиҵбыла зегьы ирахьччоит аманшәалара, ахәмаррақәа абри мҩаԥырго аҽырҩрақәа ибзианы ҳаԥыларц ҳгәы иҭоуп, убри зегьы ҳзықәгәырӷьо аманшәалара Анцәа иҭ. Аихшьаалақәа рыла иалкааны иреиӷьхаз акомандақәа, аҽырҩраҟны иаиааиз иранашьан аԥаратә ҳамҭақәеи ахраҿақәеи. Мықә ашҭа ажәлар рныҳәа рыцеиҩыршеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи атәыла ахадара ахаҭарнакцәеи. Аныҳәатә программа иацҵан жәлар рыкәашареи рышәаҳәареи рансамбль «Ерцахә» ақәгыларала. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.